kaveraan päris keeruline küll. Ja ma ei jõua ära imestada. Mina päris võhikuna vaatan siin. Et... Seda annab õppida. Gunther would like former organists to play on the organ and offer their commentary on it. He asked me to include you in this project. You have 3,157 pipes on three levels. And all of the mechanics just go right through the whole building. Mis nagu kõige rohkem inspireerib on selle oreli täiskõla, et see on nagu selline valdav. Et kõik on nagu hästi paigas seal mõeldud. Ma olen mitu korda kuulnud seda orelit, aga ma ei ole kunagi mänginud seda varem. Mitte kunagi. Tähendab, organistidel ongi just, et kui mitte nagu teine organist ütle, vaid kuulaja, kes ei ole muusik, ütleb, et ta sai sellest niimoodi aru. See on kõige suurem tunnustus. How much do we cost here? Yeah, since there's one page missing. But it seems to be right under $10,000. In those days, that was a lot of money. Yeah, exactly, yeah. Mis pärast Rolls Royce? Mis asi on Rolls Royce? Ma tean, mis Rolls Royce on, aga ma lasen sul seletada seda ja võrrelda oreliks. Rolls Royce on auto, mida iga inimene ei jõuagi osta. Ja see käib selle orli kohta ka. Kui tänapäeval mõni kogudus tahaks omale niisuguse oreli hankida, mis praegu, mille ääres me istume, siis kogudus ütleb, et poisid, nii palju raha meil ei ole. Kahjuks. See on väga hea orel, kõraliselt.